লোকেল নি কাটতাছে? Local, local. হ্যাঁ? লোকেল কাটে। তোমার চিন্তা করো, ডিএসএ ম্যানেজমেন্টে তারা নাই, ইয়ে না, এরা সারা বছর বইয়া বইয়া খায়। কইতাছি আমি। সকাল থেকেই অবস্থা। Salnwi romwi tem tem watwi wama bai tongkosong borokni langmao jwngjal achaimani nukjakha. Dera baikha huwa kheto, bororokni nok huk thanglaisu khaimani lamarok. Twino kirmasingsa mangpili kasui phaikha Salsibai hangkhor Belonia bwkastini juda juda thairogo. Salka Kalabaria Gram Panchayat bai khopjak Salsibai amchaini Roton Lal Das ni nogo baikhlai klaimani bai nok huk rwkha murirok haino tabuk baitwi baitwi tai abono twi haste haphangni bwkhak chubachu sankha. Oboni logi logi Soigoria mwtai nok bwskangni lama bo haino harwak baikhlai klaima bai lahar kwcharo buphang tei ha rungjaktwi wngwi damsa tei sati thamchi hai lama thanglaisu mwthakjagwi tongkha. Abo bai sak hamya tubui phaimani ambulance malkhung tei thanglaisu khainai lukurok belai kheno jwngjalo klaima kwchamani bo haino mangpili kasai phaikha. Uanajaknai kok hai khe ba kwbang chajaknai kok khe obono amchaini nokbar twibar hamya jorao nokbar twibar bedekni hai khe ba daisar bedekni adongrokno khoroksa phano nukjakliya. Biloniani jura jura thaio twi tor samani bo haino tabuk nukjagwi tongo. Amchaini Mohori twimani rukungo tongnairok bo haino tabuk kirilaijak. Tamni hwnmale jesa phuru phano twi lomwi amchaini gana gini kamirogo twi lomsawi kotor dera khora hai khe ba nok huk twi hapkhe bororok tongnai tongthai kwrwi wngwi tabuk belai kheno mase manwngya wngnai obo haino lukurokni kok. Tabuk swngmung kotor khe obono obo tei hai watwi pantwi jorao haste haphang hai khe ba daistar bedekni bwkhaktwi Bilonia amchaini lukurokni bagwi tamo yapri sejakno abono tabuk nasinglaijak amchaini lukurok. কি হয়েছে আপনার বাড়িতে? এই আজকে সকালে, কালকে হয়তো বৃষ্টি। সকালে, কালকে পুরা দিন বৃষ্টি, এই সময় তো 10টা নামছে না। তো রাত্রেও বৃষ্টি হয়েছে, আর ঘুমের থেকে সকালবেলা উঠি দেখি যে পুরা ধস নামিয়া গেছে। তখন বাড়ির আরো কিছু লোকজন আসিয়া মানে রক্ষা করতে চাইছিল, রক্ষা হইছে না। এরপর ঘরের মধ্যে মাটিটা পড়ছে। তখন আমি কি করবো? তখন আমার আবেদন হইলো সরকারের কাছে যাতে আমার মাটিগুলো সরাই দিই। ধসের মাটি পড়ছে আপনার ঘরের উপর? হ্যাঁ, আমার ধস হচ্ছে ঘরের ওয়াল, ঘরের মধ্যে। দেখেন। কি করেন আপনি? আমি অটো চালাই। অটো চালান। এইভাবে যে ধস নামা শুরু হয়েছে, তো আপনার ঘরটা থাকবো নি? আমি তো কইতাম পারি না, আমার তো ঘর তো যে অবস্থা হয়েছে, তো যদি পড়ে যায়, তো আমি কই যাই, কই থাকি? জানাইছেন নি কারোর এখন পর্যন্ত আপনি? আমি এখনো পর্যন্ত জানাইছি না। আচ্ছা, এখন কি চাইতেছেন সরকারের কাছে? সরকারের কাছে এটাই আবেদন যাতে আমার মাটিগুলো সরাই দিক। আমি তো গরিব মানুষ। নাম কি জায়গাটার? নাম তাহলে উত্তর কলাবাড়িয়া। উত্তর কলাবাড়িয়া। আর আপনার নাম? আমার নাম হলো রতনলাল দাস। রতনলাল দাস। হ্যাঁ। মানে ধসের মাটি পড়ছে আপনার ঘরের উপর, না? হ্যাঁ, আমার ধসের পড়ছে আমার মাটি ঘরের মধ্যে। এর আগেও কি এমন হয়েছিল নি? না, আর হয়েছে না। এবারে প্রথম? এবারে প্রথম। ভারী বৃষ্টি তো।